успеха тәкъдим итә. Хәерле сәгатьтә республика! Белгегез килһә, без дә ил һаксылары. Ни өчен? Чөнки гайз нисек кенә теләһәләр, без уны рульгә ултыртмайбыз. Шуңа тыныс, йокла, тыныс бул, ватан. Хәерле сәгатьтә хөрмәтле телевизор караучылар, үз танкист турында йөрде итлегезме? Менә без бүген икәү генә танкист. Менә һезгә экипаж, менә һезгә хугыш машинаһы. Нисек инде һугыш машинаһы? Чөнки уны япондар эшләгән, ә улар нимә генә эшләһәләр, корал килеп сыга. Әйдәгез, банзай. Әйдә, кузгалдык. Хәерле сәфәрдә хөрмәтле тамашачылар. Байрам белән егетләр. Эйәрле ат без менгәндер, һаумыһыгыз ян һөйгәндер. Ил сакыра, изге эшкә. Әйе. Ифе буйлап. Әйткәндәй, байрам каршылаган егетләрдә өч кенә һорау күрсәтәләр. Теге өчәүдә өч һорау. Ул хәтлем кырыну кәрәк-кәрәктәрен кайда китергә? Икенче һорау. Ни өчен һуң умыртты уендан сыгардылар? Ни өчен штраф алдылар? Һаман онытылмаган был уен. Әйе, скаманан булган уенда итләһегез егетләр. Һәм өченче һорау. Өченче һорау? Бүген бездә кунакта кем булыр һуң? Аһа, уныһы да бар бит әле. Филус булмагас, урын иркенрәк хәзер бездә. Ятып та йөрергә мөмкин. Шуңа кунакта берәй зуррак кеше булыр дип ышанабыз. Әлегә Өфө урамдары буйлап уны эзләп чыгып киттек. Яңалыктар һөйләй. Дәүләт думаһында көндүз һәм ял көндәрендә шаулауҙы ла тыюҙары ихтимал. Хөрмәтле, күп фатирлы йортта йәшәүселәр, был яңалык һеҙҙең өсөн. Сәғәт 1-дән 3-кә тиклем һәм ял көндәрендә, байрам көндәрендә киске 7-нән иртәнге 9-га тиклем шаулаусыларға 500 һумдан алып 3000 һумга тиклем штраф һалыу менән янайҙар. Ҡасан шаулашырға һуң? Ҡасан һуң? Минең дә һорау. Рәсәй тыныстар өсөн килеп сығамы? Я булмаһа, мәсәлән, сүкеш менән яңылышҡан бармаҡҡа һуҡтың икән ти, йәғни ир егеттәрсә маникюр эшләнең икән ти үҙеңә. Әйе. Нимә эшләргә? 500 һумды сығарып банкаға һалып ҡуяһың да. Аҙаҡ инде әсе-сөсө һүҙҙәрҙе ҡысҡырырға мөмкин. Әйткәндәй, был тәртибдең авторы Елена Афанасьева исемле сенатор. Ҡатын. Әйе, былай тигән, киҫкен һәм көслө тауыштар балалар өсөн хәүефле булыуы ихтимал. Ҡайсаҡ уйлап ҡуяң, ата-әсәләргә ҡарағанда беҙҙең хөкүмәт балаларҙы нығыраҡ ҡайғырта. Әйе, минеңсә улар балаларҙы ҡайғырта, бәлки фатирҙарҙың стеналарын ҡалыныраҡ итеп эшләргә кәрәктер. Тигән угас сығарырҙар ине, ысынапта. Әйе. Хәҙер мин балалар хаҡына тигәнде ишеткән һайын ҡурҡып китәм нишләптер. Ниндәйҙер хәйлә булырға тейеш бында. Әйе. Был бит балалар хаҡына тиһәләр, юҡ туҡта әле, бында аҡса торған һүҙ бара. Был бит ҡаҙна хаҡына тип ҡуяһың. Дауам итәбеҙ. Ағиҙел ҡалаһына оло сәләмебеҙҙе еткерәбеҙ. Ағиҙел ҡалаһында 9 этажлы йортта йәшәүселәр автомобилдәр өсөн туҡталҡа һорап шаманға мөрәжәғәт иткән. Кемгә? Шаман. Әйе, тигән шаманға. Был йортта йәшәгән халыҡ бер нисә йыл дауамында туҡталҡа төҙөүҙәрен һорап төрлө идаралыҡтарға мөрәжәғәт иткән, әммә яуап килмәгәс, башҡа әмәл тапмайынса, улар юғары көстәргә һорау бирергә булған. Һәм шаман юғары көстәренә аралашып, туҡталҡа буласаҡ дип юғары көстәрҙең яуабын еткергән. Беҙҙә бит закон сыҡты Башҡортостанда. Тәүлек өсөн дә яуап бирергә тигән. Хатта юғары көстәргә лә ҡағыла ул закон. Берәүҙе лә аямай. Беҙҙең республикала юғары көстәргә социаль селтәрҙәр аша, инцидент системаһы аша һәм шаман аша мөрәжәғәт итергә була килеп сыға. Ҡулланып ҡалығыҙ. Әйткәндәй, беҙ Ағиҙелдәрҙең ижади ҡарашын йөпләйбеҙ, хуплайбыҙ. Бына ошо рәүешле лә дәүләттең иғтибарын йүнәлтергә мөмкин. Һәм тағы ла бер яңылыҡ. Уны инде Кострома ҡалаһынан килгән ысын ир егеттәр ниндәй булырға тейеш икәнен белмәйбеҙ, әммә ниндәйҙәре бар, шундайҙары бар инде. Шулар хаҡында һөйләйбеҙ. Кострома ҡалаһында маршрут автобусын йөрөткән бер ир шаурма өсөн кешеләр менән тулы автобусты ҡалдырып киткән.
Кешеләр водительдің шаурма атып алып келуін 15 минут көткән дип хәбәр итәләр социаль селтәрләрдә. Тамаққа илтмей. Юк, кудан килтерәңме? Маршруткага нисә кеше һәя? 150 кеше ултыра. Тыгылып. Туктагыз әле, мин ашап киләм әле. Хәзер миңа шул Костромадагы шаурманы ашап карарга килә, чөнки шуның самы кешене калдырып китерлек булгас тәмленер инде ул. Асыгып киттеңме? Шаурма ашаган килдем. Хөрмәтле тамашачылар, 15 минут көтәргә риза булһагыз. Без флешмобты дәвам итәбез, Кострома водителе игълан иткән флешмобты. Шаурма ашап киләбез. 15 минут буе көтәргә. Ысын 15 минут көттік. Хине тойдырам тип, өзім білгінлікке тішәм енді. Яра инде неме? Ел хомысын, қайтарымын мен аны. Ғыман хинен көк ел хомысын өліп барған егеттер ил хақсыға болалар мекен ол? Біз кересінсе ил хақсыға. Хинен көктәрден, ватанды хақларға тейішті. Мүнке хед астақтар, башқаларды аз қалдыра сақығыз. Менен қалға, біздің қанда ол ватанды хақлау. Ауыз тұлтырып елерге ярамай әлбетте. Әмін біздің туралы ауыз тұлтырып елерге бола. Башқұрттардың ватанды хақлау гендарында бар, хатта бейудердері. Мұна хин мәселен, егіттер бейу арағынан яугердерге, хуғышқа бәйлі болмаған бір бейуді білемін. Yok, қыздардың беш бармақ бейуін гіне білем. Бәлки біз яңылышабыздарда. Хәзер яңылышқаныбызды, яңылышмағаныбызды белербіз. Чөнки қонаққа біз бейусі, Фәйзи Ғаскаров исеміндегі халық бейулер ансамблі солисі, Башқұртстанның атқаланған артисі Марат Яқуповты шақырдық. Қаршы алыңыз. Топ! Хей! Haydi birinci. Ye xobay. Assalamu alaikum. Mümkünmü? Öldürmeyin mi? Mümkün. Kamsılamayın mı? Yok. Bunday kamсы менен хыйырга электерһең, минеңсә ул яна калмастыр аның. Дөрес. Аның озынлыгы 4 метр. 4 метр. Үзең эшләдеңме? Өзім эшләдем. Бош вакытымда тиге тормайым дип. Хобби. Хобби. Әйдә һинең хоббиңды тулырак беләйек. Остаханага барайык. Өфө буйлап сәяхәт итеп киләйек. Мына хезмәт иткәндә безнең офицерлар әйтә торгайны. Солдат без дела потенциальный преступник, шуны тигене ыңгай үземдә нимәмнедер шөгыльләнергә. Камсыһы булган кеше инәтсәгә әйләнмәй инде Әйе. Шуны әйтергә дә. Әйдәгез. Әйдә ата. Артка камсәлек мәтел. Шулай дип, хәерле сәгатьтә хәерле юл, Марат. Һәм хөрмәтле тамашачылар, Без нигә һине сакырдык, машинага утырттык. Диде бәхәс туды әле Ямин. Башкорт бейүләре арасында ир егетләрдән генә бейүен алганда, хугышка, яугирдәргә, гомумән шулай хәрби темага бәйле булмаган бейүләр бармы? Нишләп булмаган бар? хәрби булмаган бейү. Фәзи Әдгәмештән куйган бейүе корыксылар. Күргәнегез бармы? Ошайтып. Без ялкы тотабыздан. Шанһың мына мин күрһәткән бесән халау. Бесәнселәр. Бесәнселәр бейү. Безнең искә төшкән ул безнең тапшырудың исеменә аваздаш бейү үстаган. Уны һәлә бар бит әле. Уйлап караган күп икән. Марат, бүгенге тапшыру безнең ватанды хаклаучылар көне уңайына әзерләнде бит инде. Без үсебезнең бере лә хезмәт итмәгән армияда. Шуңа без халыкка хезмәт иткән һәм әле лә халыкка хезмәт итүчеләрне күрһәтергә тырышабыз. Мәсәлән, һин бит әле лә бейүең менән халыкка хезмәттәң һәм үзең дә солдат кирза итеген киеп йөргәнһең касандыр. Булды, мондай сактар булды. Кайда хезмәт? Сылгау бәйләп, кирза. Хәзер сылгау да юк бит. Кайда хезмәт иттең? Самарала. Нинди гаскәрдә? Военно-воздушные силы. Кирза итек киеп йөрү авыррак мәллә бейү ситегәме?
Бәйу ситеген кейіп еру ауыррақ. Ертансақ ішке кірхәм, шул бәйу ситеген кейіп ахам, менің үстімден 5 футболканы хығып алардай болып тир түгәбіз. Һин 2 ел хезмәт иттең. 2 ел хезмәт иттем. Армия үзе бер Мәктәп? Мәктәп, Көләмәстәр аяһы. Көләмәстәр аяһы. Әйтәләр бит, кем армияла хезмәт иткән шул сырыкта көлмәй дип әйтәләр. Ысында шулаймы? Ысында шулай. Вис үткән юмор уже армиянан үтеп сыгып, шунан гына сәхнәгә сыгалар инде ул. Ә һин армияга барганга тиклем бейинең. Бейинеме? Ярдәм иттем ул армияга һиңә. Конечно. Идәндә шпагатка ултырып еп отырган. Иң беренче. Физически подготовленный булып киләһең бит инде уже. Дәхалтың бар, марш-бросок югырһәң дә, тының кыҫылмай. Һин сосһың, әсеһен дә, сөсөһен дә татып ҡарайым тип, ошондай Ой менән бардым. уй менән ысын хеҙмәт итергә теләгем һәр саҡ булды. Иманым Камил ошо вакытта барлык хезмәт иткән ир-егеттәр улайһа минең частька эләгәргә кәрәк булган һиңә дип уйлагандар. 9-я рота ҡайҙан киткән, Самара аҫтынан кряжда булған бит инде ул. Мин унда ла булдым, кряжды ла күрҙем. Черная речка тиҙәр, унда бер подразделение тора, шунда хеҙмәт иттем бит инде. Полилола яттык, бер ай буйы айыу ите ашап дип әйтәләр инде. Ул ваҡытта армияла сусҡа ите китереп бешерәләр дә, ул майҙары йөҙөп йөрөй, шуңа егеттәр айыу ите ашаныҡ дип көлөп. Беҙҙе яман ҡыҙыҡ иттеләр. Килеп төштөк, мунса күрмәнек. Бер ай. Беҙ түкә килеп курс молодого бойца үтәбеҙ. Нишләп ул айталар икән дип аптырай торғайным. Хәҙер бысрап беттәп китергә була бит инде. Оказывается, кеше сикәнеүен юғалтырға тейеш. Шунан гына көсөн һалып хеҙмәт итә аласаҡ. Һин алдан бугас булай да өйрәнгән инең быға тимәк. Мин атайым әйтә, улым, хеҙмәттәргә барһаң, сылға бейҙәргә өйрәтәйем әле мин, тип өйрәтеп ебәрҙе миңә, шуңа яман. Ә килһәң унда аяҡ икән. Аяғында икәп йонсотман инде кирза итек. Юҡ. Күнә хезмәт иткән ирҙәр, егеттәр, көслө салып вәкилдәре әлеге армияны балалар баҡсаһы тиҙәр, курортҡа йөрөгән кеүек йөрөйһөгөҙ бер йыл ғына тип. Бер йыл эсендә бар нәмәне белеп үтеп булмай. Дисциплиналар күп бит инде. Был асфальт балалары ҡаланан сығып, ундай условияларға эләкһә, бөтәһе лә әллә түҙә, әллә түҙмәй. 2 йыл эсендә һин күнегәһең уже. Ул халыҡ балаларына ғына ҡағыла. Нисә ошолай бүлергә кәрәк? Ауылдан призывник булһа, бер йыл хеҙмәт итә. Сөнки бындай тормошта татығанмы булай да. Ҡаланан булһа 2 йыл хеҙмәт итә. Шуңа офицерҙар да ауыл малайҙарын яҡын тартып нитеп торалар. Потому что улар эштән ҡурҡмайҙар. Армияла бит бесәнде көрәк менән сабалар. Помехалар була бит инде, телефон тотмай, лом менән помеха отгонять итәләр. Буш ваҡыты күп булһа, Бындай хәлдәрҙе армияла ғына күрергә була. Көрттәрҙе тигерләп керәләр. Көрттө тигерләрҙәр, ҡарҙы буяйҙар, бары тик армияла ғына. Япраҡтарҙы йәбештерәләр. Ярай, армия тураһында итеп, беҙ Миләүшә Хәйбуллинаны саҡырғайныҡ, бейеүсене һеҙҙең ансамбль. Һәм ҡатын-ҡыҙҙар бейеүнең үҙебеҙ өсөн иң сетерекле һорауын бирҙек, нисек кәсәләр йығылмай ул дигән һорауҙа. Ир-егеттәргә ҡағылышлы бер һорау ҙа беҙҙе күптән борсой. Һеҙҙең йөҙҙәрегеҙ бейегәндә шул хәтлем осҡон, сәсәрлек итеп. Һеҙ нимә уйлайһығыҙ бейеү ваҡытында? Мәсәлән, шул уҡ ябай атлау барышында ғына ла һеҙ нимә уйлайһығыҙ? Хәҙер нимә була әле тип уйлайһығыҙмы? Әллә инде мин тарих һөйләп йөрөйөм, мин халыҡтың күңелен күреп йөрөйөм тип уйлайһығыҙмы? Һәр бер хәрәкәтте 100 мәртәбә ҡабатлар кәрәк. 100 мәртәбә ҡабатлағандан һуң Автоматик рәүештә килеп сыға башлай. автоматик рәүештә һәм мышцаларыңа һеңә бит инде. Ул көй уйнап китә, һин хәрәкәттәрҙе иҫтәмәһәң дә, һинең мышцаларың аны хәтерҙәй. Йоҡлап ятҡан ерҙән музыка ишетелһә, китергә. Шул уҡ Гөлнәзирәне бейеп йөрөйөң икән, программаңда 20-нсе номер. Һин уже унын бейгәнһең. Һин уже хәлең менә ошол утырып барган батарейка һымаҡ ҡына ҡалған бит инде. Маргайт итеп Был һинең өсөн бөгөн 20-нсе Гөлнәзирә был. Һин тораһың бит инде. Үҙеңсә алыбыңды йыраһың да үҙеңсә көйөн итәһең. Үҙеңдең кәйефеңде күтәрәһең. Бына был бейеү килеп сыҡты, был килеп сыҡманы дип. Бейеүҙе бейеп сыҡҡандан һуң үҙегеҙ анализ эшләйһегеҙ. Эшләйбеҙ, конечно.
тулығынса беріліп бейхәң, хинен тамашасың, күсті кері қайтарып бере. Хин арымайхәң. Қыдық. Демек арыхаң келіп сықманы бейу? Нық тырышмағаның қайдарылыр, хин халтур титкәнің не вылы жылса. Быйыл ihe һеҙҙе ситкә ебәрмәйҙәрҙер, сөнки бөтә донъя үҙебеҙгә килә. Бесән ауылда булмаясаҡ, бесәнселәр бейеү фольклориадала буласаҡ. Бесәнде беҙ Уфала эштәрбез. Уфа урамдарында. Һинең тағы ла бейеүҙән башҡа үҙ кәсебең бар. Бик үҙенсәлекле кәсеп ул. Һин тимерсе лә, күнсе лә тип әйтергә була. Тufҡаһы бейеү өсөн атрибутика әҙерләй эшләй. Ҡасан тотондоң был эшкә? Һәм ниңә тотондоң? Бер ваҡыт Ҡылысым һында. Ансамбльдан сывыртҡылары туылғайны. Мәрйәм Галимзяновна мине саҡырып алдыла. Әллә нишләптер хәбәр шуңа төштө бит инде. Һин мына ауыл малайы беләһеңдер. Ҡарап ҡара әле ти. Егеттәрҙең теге кроссовкаларын, шнуроктарын сисеп алдым да, үреп ҡарайым. Ҡарам килеп сыға. Хәҙер мин күнеҙҙәйем. Таптым сапожный магазин аша, алып килдем дә ҡайыштарға телеп, сывыртҡыларды рәткә китереп, күрәтеп биргәйнем. Киттеләр бар. Руководителдәр әйтә, ҡалай һәйбәт булды әле. Әйҙә һин шул эште таштама әле, беҙгә һәр саҡ бер нәмә кәрәк булып тора. Мин ишергә тоже топ-тояҡтан өйрәнмәгәнем бит инде. Бала саҡта атайым эргәһендә өрөлөп-сөрөлөп йөрөйөм бит инде. То беҙен алам, то бысағын алып китәм. Атай утыра шунда нимәлер тегә, үрәме, ишәме. Һин үҙеңдең генә, ягъни Фәйзи Ғәскәров исемендәге ансамбль өсөн генә эшләйһеңме реквизиттарҙы, төрлө атрибутиканы? Тәүмәле ансамбль өсөн генә эшләп йөрөй торғас, исем сығалар инде. Аҡсаһы ла кәрәк. Москванан шылтыратып бәрәләр. Мәскәүҙән нимә һорап шылтыраталар һиңә? Шул уҡ оҙон сывыртҡы, йә 5 метрҙы һорап звонить итәләр, йә ҡамсылар кәрәк булып китә, кемгәлер Ләйсәев бүләккә. ансамбле. Унда ла бар минең ҡамсылар. Бар, Березка ансамблендә бер ҡамсым йөрөй. Йыш ҡына Ҡазанда обращаться итәләр. Фирдус Симаев миңә дүрт ҡалҡан кәрәк ти миңә. Төркиялә йөрөй бер ҡамсың. Бардык та Түрксой менән шунда концерт ҡуйҙык. Шул оҙон сывыртҡыны күргәндәр тегендә. Шуның беҙҙең посольство аша, Министерство культураны аша микән минең номерҙы табып, звонить итәләр. Бында говорит, сывыртҡы һорайҙар. Эшләп бирәле ти. Төрөктәрҙе санкциялар өсөн, помидорҙар өсөн ярым кәрәк. Тимәк, әгәр Ҡазандарҙа, Мәскәүҙәрҙә һиңә килеп өндәшәләр икән, тимәк, бына ошо өлкәлә бейеү ансамбльләре өсөн реквизиттар эшләү өлкәһендә конкуренция юҡ тиергә буламы? Конкуренция бар. Мәсәлән, Ҡазандар беҙҙең милли әйберҙәрҙе нисек эшләһен? Улар бит башҡорт булып тыумаған. Нимәгә һуң? Сыбыртҡы үрер өсөн дә, мәсәлән, шул уҡ башҡорт орнаменттарын эшләр өсөн дә бит. Ҡаның булырға Асылда Ҡазандарға ниңә ул кәрәк ул сыбыртҡы? Мин бер татар бейеүҙә эшләмәйемсе сыбыртҡы менән. Уларҙың тоже ниндәйҙер бер постановкалары булған бит инде. Мурзалар тигән постановканы Рифағай Габитов алған улар. Унан да Риф Габитов алған. Шу күтәрә, башҡорт күтәрә инде. Барабандарҙы әҙерләйһең, яңылышмаһаҡ. Барабан, бубиндар. Беҙ ҙә һине ҡамсыларға булдыҡ. Хөрмәтле Марат. Тел ярҙамында ҡамсылаясаҡбыҙ. Һорауҙар менән. Һорауҙар менән. Беҙ һорау бирәбеҙ, бер һорау. Һин 5 секунд эсендә 3 яуап иткерергә тейеш. Һинеңсә, донъялағы иң ауыр бейеүҙәр ҡайһы халыҡтыҡы? 1, 2, Башҡорт. 3, 4, Башҡорт. 5. Башҡорт ҡына. Башҡорт ҡына. Иң ауыр бейеүҙәр беҙҙеке тимәк. Нишләп тип һорайығыҙмы? Һорайбыҙ? Һорамай ни. Мәхмүт Исанбаев үҙе шулай итеп әйткән түгелме? Ул мында килгән сағында уңа беҙҙең Фәйзият Гәмештең коллективында һунарсы бейеүен өйрәткәндәр. Шунан интервью алғанда Мәхмүт Асанбаев әйткән, иң ауыр бейеүҙәр башҡорт бейеүе һәм хәрәкәттәре. Дауам итәбеҙ, икенсе һорау. Бейеүсегә эшләргә ярамаған 3 әйбер. 1, Эсергә, тартырға һәм һимерергә. 5. Һимерергә беренсе урында булыр икән дип уйлайым. Бына
махсус ауырлық бармы ол? Һеҙгә сик ҡуялармы? Мына ошо килограммды үтһәң, Икәнде үтән ҡылабыҙ, мәҫәлән. Юк, костюмга һыймай баштаһаң, үҙеңде тыяһың инде. үҙең заявление яҙаһың инде. Үҙең пособственно яҙып сыҡтың. Дауам итәбеҙ. Әйҙәгеҙ. Бейеүселәрҙә, бына Фәйзи Ғаскаров исемендәге ансамблдә иң йыш туҙған 3 әйбер. 1, Ситек, 2, нәскәй, 3, футболка. Улары репетиция ваҡытында тотған әйберҙәр. Марат, беҙ һинең оҫтаханаңа етеп киләбеҙ. Әйтеп китеүебеҙсә, бөгөнгө эфир ул байрам сығарылышы. Һин ир егеттәрҙе байрамдары менән ығытлай алаһың. Нимә тип әйтерһең? Һаулыҡтары менән ныҡ булышындар һәм физкультура менән, спорт менән ныҡ шөғөлләнәләр. Ул эш ысынлап та ныҡ ярҙам итә. Үҙеңдән сығып әйтә. Үҙемдән сығып әйтәм. мин әле үк башланам. Һәм кәйефтәрегеҙҙе һәр саҡ күтәренке тотоғоҙ. Яҡшы уйҙар менән йөрөгөҙ. Һәм бейеп йөрөгөҙ. Хөрмәтле тамашачылар, беҙ ысын ирҙәр уйынсыҡтары һаҡланған ерҙә. Йәни Марат Яҡуповтың оҫтаханаһында бына ниндәйерәк уйынсыҡтар бында һаҡлана. Кем бала саҡта уйнап туймаған, беҙ уйнап туймаған. Кемгә шаман кәрәк ине анда? Әйе, Ағиҙелдәр саҡырған бит. Һеҙ беҙҙе саҡырып, үҙегеҙгә ниндәйҙер иғтибар йүнәлтә алаһығыҙ. Әйе. Марат, ысынлап та уйынсыҡтарың күп. Быларҙың бөтәһен дә һин үҙең эшләйһең, аңлауыбыҙса, әйтеп китеүеңсә. Үҙем ваҡыт табып, шуны менән шөғөлләнәм. Был әйберҙәрҙең бөтәһе лә ул ансамбль кәрәк яраҡтары, йәғни бейеү өсөн реквизиттар. Был хылыстар иҫкергән. Юк, иҫкермәгән. Уларҙың әлеге саҡта 3-1 сезон эшләргә хәлдәре бар ул. Тимер алюмин түгел минең аңлауымса. Юк, титан. Пластичный и мына Рамбетан Брозаков ут сығарған мөмкин. Ошол бик ҡыҙыҡ нәмә. Ниндәй тишек кәрәк? Шуны нитәһең дә, мына ошондай тишектәрҙе ошоно менән тишеп сығаһың инде. Аҙаҡ еп менән үтеп сығаһың. Хирургтың инструменттары түгел, был һинеке. Был миңә Малайзиянан ебәрҙеләр. Сүкеп сығам шулай, бәләкәс кенә мына һуғам шулай. Был семәрләү генә, уның ниндәйҙер практик файдаһы юҡ. Ошондай һүрәткә. Ошоно һәр береһен шулай һуғып сығырға кәрәкме? Ҙур пресс менән баҫтың да бөттө түгел. Улай еңел дә, ул осол сыға. Был бит ҡул эше. Бер ерҙә инсалдарҙы ҡалдырайыҡ. Минең бәләкәй саҡтан шундай бер ғәҙәтем бар ул. Бына тимер әйберҙәрҙе лә һин үҙең эшләйһең аңлауыбыҙса. Һин өҫтәп химик. Ундай һөнәргә лә мин школда химияны һәйбәт уҡыған. Шул һүрәт килеп сыҡһын өсөн миңә беҙҙең художниктар нимә тинеләр? Марат, боронғо әйберҙәр кәрәк беҙгә тинеләр, костюмдар өсөн. Кургандарҙан соҡоп алынған, ер аҫтында нисәлер быуат ятҡан, шуңа оҡшаш бер әйберҙәр кәрәк тип нейткәстәре, химия процестарын үткәрҙем инде үҙемсә. Лак менән узор төшөрәм дә, растворға ошоны ташлайым. Бер аҙ үткәс, мин аны һыуҙан алам да, йыуып таҙартып, шул рәүештә һүрәт килеп сыға. Был ҡалҡан инде, бейеүсе ҡалҡаны. Бейеүселәр бер-береһенән һаҡланһын өсөн. Сөнки ҡылыс менән һуҡҡанда хатта бармаҡтары да һынып китә, ҡырҡылып та китә, барыһы ла була. Була. Ҡамсыларҙы үҙең үрәһең тип әйттең инде. Ҡамсыларҙы үҙем үрәм. Ҡайыштарҙы үҙең тегәһең. Мына иң беренсе ҡайыштар, был мына чеканка менән булышып ултырҙым мин. Еҙ тимер һәм мин аны туҡылдап ултырҙым. Был ҡайһы бейеү өсөн? Төньяҡ Амурҙарының поясы был. Бөтәһенә лә ошондайыраҡ эшләргә кәрәк, әллә берәү генә был? 18 пояс ошол ансамбльдә. Һин һәр бер элементты 18 тапҡыр туҡылдап ултырҙыңмы? Бына инде химия ҡушылып эшләнгән. Бына химия ҡушылған. Шулай уҡ һәр бер бейеүсе егеткә эшләнең бит инде. Был Тарханы, Рифағайҙың бейеүе. Тархан. Был беҙҙең Фәзиғәт Гамыштың Гөлнәзирәһенә. Ошондай ябай ғына башҡорт орнаменты. Сәхнәнән ялтырап күренеп тора. Булар айырыуса күмәк булырға тейеш. Беҙҙеке ансамблдә 24 ошондай ҡайыш ул.
Бөтенләй нишәне. Бүтән дә мин. Димәк, касандыр һез Фәҗи Гаскаров исемендәге халык бәйләр ансамбленың бәюдәрен күреп, киемнәре шул хәтле матур дип әйткәнегез бар икән. Димәк, был туранан-тура Маратка мактау күтәрә булган. Белеп куйгыз. Миңа әле сак кына. Бuna кем ул автор? Хөрмәтле тамашачылар, теге сәү тапшыруы һезгә Урал батыр фильмының презентациясын тәкъдим итә. Республика бюджетыннан был проектты реалиштыру өчен безгә 2 миллион сум кирәк. Урал батыр ролендә Абдулманов Газиз, Шүлгән ролендә Ямил Ишмөхәмәтов, фильмның режиссеры Марат Якупов. Хәтер. Ватанда ахласлар көненә багышлана әйткәндәй. Без бүген бер генә сәхнәне төшерәсәк, ул да булса Шүлгән менән Уралдың һугышын. Әлегә бюджет юк. Был презентация гына. Фәҗи Гаскаровка киемдәр өчен рәхмәт. Так, беренчедән, безнең калкандар шул тирәле. Шак кына. Бөйрдә хаклайбыз. Бөйрдә. Һин беренче. Мин беренче. Һин беренче башлайын. Кылсыңды шулай тотаһың. Һин һуган. Шуннан калкандар менән һугаһыгыз да тагынан кылыс менән һугып кире кайтараһыгыз шитка. Әйдә. Хаклан Урал! Яхшылык булсын атыгыз. Кеше булһын затыгыз! Байрам менән хөрмәтле ир-егетләр, әбидиһә бүгенге кунагыбызга, Башкортстанның аткадан артисты Марат Якуповка зур рәхмәтлебез. Ул ысын ир. Артабанда сәхнәләге бәюдәрдә лә һәм ошо кәсебеңдә лә уңышлар теләйбез. Рәхмәт, егетләр, рәхмәт. Һәргәлә- Күрүемә бик шатман. Һәргә лә уңышлар һәм хәерле төндәр. Хушыгыз. Һау булыгыз!